I'm Elaine Dureman from New Elegantan, South Cotabato. Hi, I'm Marisa Alada from Dumadari. Hindi pala hubog. You see. I'm dance here. Oh, I'm Anelda. Bravo, panalo. Ako. Ito ang pulutan. Masarap ba yan? Sino nagluto? Sarap. Siya lang muna yung ano niya, oh. Oh, sarap. Sabay Yummy. As in yummy. As in, yummy. Ate Nelda, Yes. how are you? Ay, Ella. Oh. Yan na naman eh. Si O yan eh. Risa. Hi. Hi. Hello. Oh, I'm a drink vodka. Oh, I'm a drink vodka. Yet. I'm drinking vodka. Yummy. Ay, hindi tayo makukuha lahat eh. Alam mo dito, masaya. Nalaganing. Sa Cyprus, sabihin mo rin. Dito sa Cyprus. Ate Nelda, lipat mo. Oh. Ito, ang tatlo ka Ilongga. Guwapa! Oh, Ilongga. Guwapa! Siyempre! Kaya, bagay na! Wow! Malahubog talaga. Video mo siya. Ano? Ano nangyari? Pumasok sa ilong ko eh. Yan na, pumasok sa ilong ko. Sakit dito ah. Pumasok sa ilong yung vodka? Oo, yung vodka, masakit sa ilong eh. Sorry naman pumasok sa ilong ni Ellen. Vodka? Ang sakit sa ilong. Baka lasing ka na, girl. No, I'm not. Di nga lasing. Diba? I'm not drunk. Yes, she's not drunk. I'm beauty. Full. Very full. I'm Omorphy. Summer Pea, Sharadome, Tama na. Daxi, Agapi. Hello. I love you. Agapi mo, saga po, enexero. Poli. Poli, kari. Saga po, Poli.